Tebda ass n ssebt di taggara n tmeddit tfaska n usaru n tmaziɣt di temdint n Tizi Uzzu, ara idumen alamma d ass wis 22 n waggur n Tubeṛ ideg nella. Ayagi yella-d s wudem unṣib, s ufus n weɣlif n yidles Ɛezdin Mihubi i d-yerzan ar Tizi Uzzu, i yiwet n tegnit i d-ḥeḍren aṭas n wid iqeddcen di ssinima neɣ les comédiens, akk d yimḍebbren ɛlayen n lwilaya n Tizi Uzzu, gar-asen lwali Mass Merrad Brahim akked uselway n l'APW Mass Ḥusin Harun. أعلن بحضور السيد الوالي الأستاذ عزيز الشيخ الولاية والمحافظ السيد وليد بطاطا، نعلن عن انطلاق فعاليات الطبعة 14 للفيلم الأمازيغي ثانميرت. هدية المهرجان لفخامة رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة، قلنا تسلمها نيابة عن معالي وزير الثقافة السيد عز الدين ميهوبي. Le trophée de la 14e édition du Festival culturel national annuel du film amazigh. كانت إذن هدية بسيطة لفخامة الرئيس الذي يرعى وذكر بأن 14 للمهرجان الوطني للفيلم الأمازيغي تحت فخامة رئيس الجمهورية. Deg wawal-is, aɣlif n yidles yenna-d akken ilaq tura ur d-yettili ara lferq gar ssinima n tmaziɣt neɣ win n taɛrabt neɣ win n tutlayt nniḍen, u yenna-d ilaq tura ad d-nini kan d ssinima tazzayrit. Wid ibɣan ad rzun ar wexxam umezgun n Tizi Wezzu, anda d-tili tfaska-yakini, zemren ad d-walin yiwet n temzikkent i d-yewwin ɣef ssinima, gar-as neɣ deg-s llant ttawilat iqdimen, ttawilat iqdimen i yeɛnan ssinima, les caméras d wayen nniḍen, akken diɣenni ad d-walin isura i d-yettwaheggan i tfaska-yagini i d-tettwalim di ttṣawra-agi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.